Belai no kirima singsa patimung pati thangkha phung achiri chiri phungni damsini tamani jorao. Phung achiri chiri malkhung philjagwi khorok 25 chwla bwrwi khobwi sak dukhu manbaikha. Patimung Atharomura Kalai kami amchaio. Amchaini lukurokni mokolo kwlaikhe pal pal khlai khosawi sakham nogo twlangwi thangkha. Patima thaio phaisa baikha nangmwthang bodol. Nainaidi chini mangpilio. Ani bumung tma? Bo para khe Bahuram Koli para. Bo lama lam chayani bagwi are wngkha na? Koita somoi yago thang wngkha? Boro 7ta, 7ta somoi mane. Bo jangni, bo jangni phaimani gari? Jang bo Bahuram Koli para hoi khe phaidi. Bro thanai bo? Bo khe Mungya kami thanai. Bazar? Bazar. Khorok bwswk dukhu mankha saidema? Boro kanai bro 20-25 jora mano mane kanai bro ni. Joto injured wngkha na? Ordek 10-12 jona last khe. 10-12 jona last wngkha. Leng paijak bang de bro? Leng bukhuk phatenai bai tota chonai bai wngkha tota kasa bai. Driver itsa khe bakhlai kharmaio ne? Driver de, driver itsa khe khe bole bai khai khai itsa nairus tomaio, bo se driver bo passenger loge, loge no thuisi de hai tham se bole. Oh, mane passenger no maya nang se gari bakhlai liya ta? Maya nai bo tham se khe thang ya bole. Nai de bo hin busu hin. Uro 20 meter ni tola usuk tobo buto buto ya te kau. Mayo, mayo, mayo. Mayo. Koita somoi gotro mo? Mo wngkha 7ta digi no chwng khobor mankha, hwnkhe chwng mo phainani prai 60-70 kilometer wngkha Telamura bai mo. Lama, hwnkhe oroni patient no to borok, oroni local no help khainai borok tisa rokha. Hwnkhe bumung rok borok koijon injury wngkha borok khainai. Mo hwnkhe Nono rok tabuk sakham nogo sogwi ya kho? Chwng oro tabuk ma phaikha photo, tabuk aro injured bwswk bo tong, chwng abo khaimaya kho, chwng aro borok chwng khaimankha bumung koijon. Norokni staff khorok bwswk phai? Soi jona. Lama rok bwtwi? Lama khe mo pura hamya. Yang o hamya gari se habya. Chini gari habya tabuk chwng pura himwi se ma phaimo. Sir, je lahar patimani malkhung bwswk kuthugo sogwi kha, yakhai ba o malkhung lomorok bwswk? Obo tini phungni 7ta somoi rogo oro Atharomurani Bahuram Koloi Para. O jagao gari accident wngkha, prai 70 ba 80 foot tolao gari kwlaikha. Hwnkhe o gari o tongnai je prai 25 jona hai borok injured wngkha. Hwnkhe chwng phainani swkang oroni local public rok borokno uddar khaiwi jotono hospital ri hobaikha Telamura hospital o. Full details maya kho na? Full details kunu tabuk manya kho. Hwnkhe gari number to saimankha, TR 062200 Bolero Max gari. Spom khaini, spom khaiya, spom khaini, spom khaiya sla. Ni siri gyan skri na. Kaja bo. Se thare ane. Mukhai se bo se jabo ta. Lama chaya se de bro. Oro ongkhorna nango sigda. Ongkhor nango. Ongkhorna nango o jaga o. Lama chaya rogo phiya ongkhorna nango. Khira aram. Passenger loge theke theke hi bo thamsa ke bo to. Mal simi bogwi rohor khe ba. Mal simi bogwi rohor khe ba. Oma, tak te bung na. Tei gari accident man bahat kaisa de bo. O se gari chala ma ya se tha gari le. Manush bo theke thesi to pal thesi dai thamse bo. Pesa jani maya karon bung thamse are bung to to. Borok khe chini hor butharnai birindiya rok phai sok phaikha borok bo haino o bolong kuthugo. Gari to emon babe o thaio thangwi kwlaikha abo. Iko, iko, sikamo kwlang diba? Bwskango Rita Rani bai Rakesh man bwskango bai. Rita Rani boham boham. Bokha. Bo tak tang khai na ko gari bupring ka. O, iko mami kha tiyo, tiyo pajak. Amanda.